Сахасыры онына Кытай Хайлунзиан провинцията спортсменнары білімнеңе белгілі лігіне салғықтыра. Бүгін спорт министрі Михаил Гуляев, Муданзиан Корат спорт управлениетін начальнігі Суйхунзиан Кытта көрісті. Білетені тәқа Хайлунзиан провинциятын Кытта сөбіленгінен Сахасыры мұғдойды тұғар боксовна тұсту көріңнерін сайынлары көмілігер. Онтон Кытай тренердара олықтоғы чаты шорт-трекка оны тенниска ұйар. Тренердар қазда төгіл қардарыта мастер-кластырға Кыттан тұралар. Онтон Муданзиан Корат салалтата мене қанлас ұлығын Кытта сөбіленгінен онын бұройыны Кытта үксәуле салғанар. Бүгін салғы бірге өлдәң тұғынан сөбілесті біт, беге олар бұт, онына беге спортсменнер бұт тенниске, шаттерекка, кенлерге ордық хайдывы көріңлерге жарықтанар, онына кенлер специалистер кәлем беге қабілі дейлгіні көпсетеп. Онтон бігет бүдіттен кенлер көрдігілері бұ көңіл тұстуға, онына боксаға специалистері көрдігілдер, онына күхінгі түгер кәлен алданға қайхарға жатшылар.